Nabayatan na, OFW, nasakit matinakim na kadagiti ng taming ti anak na iti Batak Hospital. Ito pa naman kanati na nakamat pa nga report ni Idol Lawrence iti IMMH. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nagbalin nga emosyonal iti maysa nga ina nga OFW kalpasan asaan anataming anasaya at ti anak na anadiagnose iti sakit a dengue iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center iti syudad ti Batak. Kuna ni Miss Eva de los Santos at tubo iti pasyokan bakara ngam agubobra iti Hong Kong ket intawag ti anak na ama ditirik nana gapo iti daytoy ket nagturong isuna iti ospital ket kalpasan na ket na dextrose daytoy gapo ta na diagnose isuna iti dengue ngam kalpasan iti manong oras iti ti alauna ti parbangon ket pinagawid dagiti staff iti ospital iti anak na. Kuna ni Miss De Los Santos asakiten launa iti nakem na gapu ta pagawiden da iti anak na iti 10 oras iti rabii gapu ti rason nga adupay iti agururay a mataming no pay kasta ket timawag isura iti Carmel Hospital ngem daksanggasa tawan iti pagyanan na iti ward ngem iti agdamaket ti anak nan ket adan iti LCGH. At 31 na siya nagtawag kanyak mama pag-awidan dapat muna na hindi ka apa anak ko na pag-awidan dapat oras tayo rabi ko na kanya na pagbuganan yung agawit sa kanya mabalik na kastamot ako na tapay na kastakan ko na kanya na apay ni mayatin barbarak pero ang laminak ko na. So kahit na nga sa ma'am saan nga nataming nalaing dato'y anak mo isukat di pa nagkunam? Di sir, taon mo kumakastahan dito nga kabiit perat oras na sir, manulang oras na taylaang. Nagdengge dito sir, matabing kumakad ko mga orga sige dangarod ko taan batamok Yung mana tigino natin, doktor na ma'am? Awan ba't ka mo sir kati pa sa ibagada ka no ba't nga tayo bagawit kayo yung tawal pagyanan tidak do mga pasyente ka adot agur-uray ko nadakan mo sir. Gapo iti daytoy ket inkid daw iti OFW asaan kumaakastoy iti pamayanda kadakwada gapo ta marigrigat dalaeng. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.